Happy Sabbath. Kal khat sung tawnin tung i sep i bawlna ang gualzawhpih in hih ci bangin amah phat thei ding hun hoih hun pha ang pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. I hun zat dan ding themkhat ong zasak ning. Lamakaiten la na telsak unla, patna thungen ding Kei Lianpi, solo Tang Khup Bawi, Mission News Liang Ngaih Cing, tate lapawl tangvalte, lesson sia Sia Daniel, lapawl nungakte le sermon sia Cin Ngaih, tua dan teng hi na, lamakaiten tu lang makaihsak le. Si sungah vangliatna om hi cih pawlpi miten zong i omna tek pan sakhawm dinah Jesu min tawh ong zawn ing ei. Si sung vangliatna om hi. A mawhman gik pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Siatna tungah nang na gualzo ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om. Tuuno si, tuuno si, san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om. A manpha tuuno si sungah. Na kiphatsak nang na suakta ding hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Siangtho ngah ing, ka la ni tui zuan ing. Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om. Tuuno si, tuuno si, san sungah, san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om. A manpha tuuno si sungah. Uk sangin na phak zaw mahmah ding hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin siang ta. Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om. Tuuno si, tuuno si, san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om. A manpha tuuno si sungah. A kumpi Jesu na nasem ding hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om. Tuuno si, tuuno si, san sungah, san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om. A manpha tuuno si sungah. Na kumpi Jesu na nasem ding hiam? Na kumpi Jesu na nasem ding hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, Hun apna nei ni. Ni guk sung tawntung na sem a ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak van a mang kote kong biak uh Topa Pasian aw, nangman kote hih bangin ah nangma mai-ah biakpiakna nei thei dingin hun hoih hun pha le cidamnate nong piak manin na tungah na min hong phat masa ung. Topa Pasian aw, tuni-in ah hih hun sungah lasa dingte a kipan, thugen dingte a kipan, nangma min kipahtawi nading khempeuhte nangman ompih ngiat ta inla, thugen ding lasa ding khempeuh nangman sathau hong nilhsak ngiat ta inla, a za ngai mimal kim online pana hong en pawlpi mi mimal kimte in zong phattuamna ngah in, lungsim cidamna ngah in, kha thakte, kha thahatnate a ngah thak nading nangman ompih ngiat ta in. Hih hun sungah zehnate a kipan, setvan tuamtuamte kisiatna a kipan, Satan nawngkaisakna bangmah om loin nuamtakin ka gualzawh theih nading nangman ompih ngiat ta in cin ka neih lai hun le ka vai khempeuh na khut kong muanna suak kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Khrist tawh gualzawhna cih Topa phatna nei ning ei. Hih leitung tomkal nun sung lungkham buainate in i kimkot a nisim in huihpi bang hong nawk a, a thahat i Topa na ziat lamkhut tawh hong len man Jesu Khrist tawh gualzawhna ken mu tang. Lungkim om thei lo si le sa deihna, lungdamna dim Kha Siangtho deihna a, a piangna khempeuhte tungah thuakdan siam ta in. I Topa hang gualzawhna ken ngah tang. Zan ni tuni kikhel lo, kumpite kumpipa kihtakhuai sihna nangawn zo a, a thokikpa a um mi khempeuhte tungah a hoihna kicing na vai khempeuh a pin hong zawhpih ding. Lungkim om thei lo si le sa deihna, lungdamna dim Kha Siangtho deihna a, a piangna khempeuhte tungah thuakdan siam ta in. I Topa hang gualzawhna ken ngah tang. Siamnate le hauhnate lungkim om lo, lamtawp cih zong nei lo, Jesu sung lungdeih kicing, lungnopna kicing, na vai khempeuh a pin hong zawhpih ding. Lungkim om thei lo si le sa deihna, lungdamna dim Kha Siangtho deihna a, a piangna khempeuhte tungah thuakdan siam ta in. I Topa hang gualzawhna ken ngah tang. Lungkim om thei lo, si le sa deihna, lungdamna dim Kha Siangtho deihna a, a piangna khempeuhte tungah thuakdan siam ta in, i Topa gualzawhna ken ngah tang. I Topa gualzawhna ken ngah tang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in a Happy Sabbath. Tuni i zakhop ding Mission Youth a thulu pen ahih leh thungetna in nupa kal honkhia a cih thulu hi. A min ahi a leh Angelique Abime, kum 45, Gabon. Hong gensuk pah ning. Amah pen ahi a leh i kum 15 a phak in a, aman pen tua kum 20 a pha maw, Peter pen ngai mahmah in a, tua pan a amau pen i a toma gensuk ziau leng kiteng in a, tanu nih hong nei uh hi ci. Tua ciangin nuntakna pen haksa mahmah, Peter in ahi a leh pen zu le za pen zang hi ci. Tua leh Angelique in pen a lawmpa ngai mahmah ahih ciangin aman a lawmpa ning thu ngetsaksak maw. Tua leh Angelique pen kum 25 a phak tak ciangin a, a vengte in effort bawlna sam zel in a, tua pan a aman tua effort bawlna pan a i ni sagih ni Sabbath thu tawh kisai pen aman i hong za in a, aman zong i tua pastor i effort a bawl maw, i pastor pa kiang aman dotna tampi tak dong hi ci. Tua leh i aman thuman teng thei semsem in a, tua ciangin i khatvei Angelique in ama i pastor maw, ama i pastor pa ngiat kiangah aman dong hi ci. I siapa aw, i Lai Siangtho sunga Sabbath man taktak pen ahi a leh Sunday ni ahi a, ahih kei a leh Saturday ni ahi a ci in a aman dong hi ci. Tua leh a pastor pa in tua tawh kisai in a bangmah dong, a kikuppih ding om pak lo hi ci. Tua ciangin a, a nidang ciangin a, a pastor pa in na gensa mah bangin Sabbath man taktak pen ahi a leh maw, Saturday ni ahi hi ci. Thuman a thei khin hi zaw teh, Adventist pawlpi a man hi, tua tawh kizom in ci hi ci. Tua leh Angelique pen i hong kituiphum in a, hong kituiphum khit tak ciangin a nuntak zia pen i hong buaihuai semsem maw. I a pasal in pen amah hi Seventh Day a tui hong kiphum pen letkhan zo lo. Letkhan zo lo in a, tua pan amau nupa kawmkal ah kikhenna hong piang in a. Tua leh i Angelique zong pen amau omna gam pan a i tai 250 a gamla gam ah Port Gentil a cihna mun ah pen amah i hong teng hi ci. Zing le nitak in a aman Peter in, a tua a lawmpa Peter in Jesu thu a theih nadingin a aman zing le nitak in a thu ngetsak den hi ci. Topa aw, thuman nong theisak a, Peter in zong thuman mahmah a theihtel nadingin kong thum hi ci in a aman zing le nitak in thu ngetsak den hi ci. Tua ciangin aman Peter kiangah i email tawh maw, Lai Siangtho khong khak thei zel hi ci. Tua leh tua hun sung mah Peter in pen haksatna hong tuak hi ci. Tua a nasepna i a boss pa in maw, a boss pa in pen i a man lopi a Peter pen i mawhsak in a, Peter in ama mawh lohna a pulak hang in a ngah lo in a, tua leh Peter pen thong hong kia. Thong kia in a thong sungah zong Peter in i thong kia sungah thu ngaihsut hun ding pen tampi tak hong ngah hi ci. Bangmah thei tuan lo. Ahi hangin a Adventist pastor khat in thuman, Adventist pastor khat in tua thong sungah Lai Siangtho a hilh nadingin khensat hi ci. A suahtak ma deuh in a Peter zong i Adventist pawlpi ah maw, tui hong kiphum hi ci. Peter thong a kiat lam pen a lawmte kiang panin a, a zi in i a ti tua a zi Angelique in maw hong za hi ci. Aman Lai Siangtho i tua thong a kiat sungah pen a lawmpa Peter in pen Lai Siangtho khong sim maw, sim in a hong piangthak lawh. Lai Siangtho a sim lam pen ahi hang a zi in thei kha lo, a zi in thei kha lo na ahi hang a zi in pen a pasal a dingah pen aman thu ngetsak suak zom, thu ngetsak zom suak hi ci. Topa aw, na thuman theih nadingin kei nong phal hi. Tua mah bangin Peter in zong thuman a theih nadingin lampi hong honsak ta peuh in ci in a thu ngen ngen lai hi ci. Peter a suahtak khit ciangin a, a muh thak upna tawh kisai in a pulak nuam ahih manin a Angelique phone set hi ci. Tua leh Angelique in zong lungdam takin ah tua a lawmpa i phone sang maw, tua panin ah amau zong dim taka hong kiho, hong kiho in ah tua le ni khat amau pen tanu nih nei ve, a tanu a neu pen i amau omna pana tawm khat, tua Port Gentil a cihna muna i nipikal tampi sung maw, Pathfinder sinna muna paisak nuam ahih cianga aman tua a lawmpa Peter kianga gen maw, amau pen kikhenkhen ahi hang aman a thu a gen. Tua le a gen cianga amau zong thukim in ah tua le i a zi le tua i Peter pen maw, tua Pathfinder paina muna kimuh dinga amau i kiciam in ah tua pana a nih uang kimu, kimu in ah tua le amau zong i kihoho maw, nai 2 sung khawng kiho cianga a zi in thei i banga le a masa Peter pen ahi a le pen i zu khawng dawn in a za khawng a tep tua dena, a piat mahmah khat maw, tu na hi a le pen aman i nuntak, ama i nuntakna pen nakpi taka hong kilamdang ci a theih ciangin ah ama pen nakpi taka nuam mahmah hi ci. A hiangin ah aman pen Peter ding pen thu ngetngetsak lai maw. Tua pana i Peter in zong a zi kiangah maw, i a kikhen zawh kum 6 khit ciangin ah Peter in a zi kiangah i ken nang hong ngai mahmah lai ing maw, hong phawk den in, tua ahih manin ah tu in kiteng kik, i kiteng kik thei ding hiam a cih ciangin ah a zi in pen lungdam takin sang hi ci. I tu in Peter in ahi a le pen Gabon khuapi Libreville khua ah pawlpi upa sem hi. A lungsim khempeuh tawh Jesu it hi. A zi Angelique i ahih le pen tu a sangin i a lungdam zawk nading dang om nawn lo hi ci. Khuamialpi, a khuamialpi hun sung in Angelique in ahi a le pen Mate a lian 6 a neu 33 sung tawh tha la den hi ci. Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua hi leh na kisap khempeuh uh hong piakthuah ding hi. I ngimna masa penpen Pasian dikna deihna zong masa ding ahi hi. A zenzen in nang pen thu um mi khat hi napi in na lawm pen thu um lo ahih zenzen le zong thu ngenngen lel in. Pasian in ama lungsim sungah na lamdang bawl thei lua hi. Kum 6 khit ciangin Pasian in ka thungetna hong dawng hi, Angelique in ci hi. A beisa kum 3 lai-in Angelique tenna ahi Gabon gam Libreville khuapi ah sangnaupang 280te in pilna limtakin a sin theih nadingun sanginn hoih mahmah khat i Sabbath 13na mission sumpi tawh kilamsak khin hi. Tua banah Africa sunga gam nihte ahi Guinea le Liberia gamte in zong a kisam bangin sanginnte lamsak nadingin tu kuata Sabbath 13na mission sumpite khenkhat tawh nasep zom lai dingin gelna hong neihpih lai manun zong lungdam hong ko khol in Topa in thupha tampi tawh hong thuk kik ta hen ci. Tua teng hinte i mission news zak ding, lungdam. Tua sisan cih tawh Pasian in phatna nei khawm ni. Sun khua sawt, zan khua sawt in, kim le pam sin thu dang zong, zingdam hui khilang dang zong, tuipite a kang zongin, kikhel lo, melin dang lo, tung Pasian hong itna, lellel ding, sutsut ding. sasa ning e. Calvary tulsing leldawn, mulkim huai zumna thuakin, mawh nei lo mi mawh nei bangin hong kikhai sisan hong buang. Tua sisan manpha hangin ka mawhna teng hong sawpsiang, hong suaktasak, hong lungdamsak, hong damsak hi. Lamet bei cih nang thei lo, kang meili lam zuanin pai, vaivut suan ding ka nunna, cih nang thei lo ka om lai. Calvary mual tung panin nuntakna damtui hong luang, tua sisan manpha hang kei ka suakta. Calvary tulsing leldawn, mulkim huai zumna thuakin, mawh nei lopi mawh nei bangin hong kikhai sisan hong luang. Tua sisan manpha hangin ka mawhna teng hong sawpsiang, hong suaktasak, hong lungnopsak, hong damsak hi. Ham bang vai, khim bang ngaihzing, hamna Mangpa hen kawlzul, sinlung tawl zaitha a nem, kang meili zuan ka laukhan, Jesu sisan manpha in hong delh in kei hong tankhia. Tua sisan siangtho hang kei ka suakta. Calvary tulsing leldawn, mulkim huai zumna thuakin, mawh nei lopi mawh nei bangin hong kikhai sisan hong buang. Tua sisan manpha hangin ka mawhna teng hong sawpsiang, hong suaktasak, hong lungnopsak, hong damsak hi. Tua sisan manpha hangin ka mawhna teng hong sawpsiang, hong suaktasak, hong lungnopsak, hong damsak hi. Happy Sabbath. Tuni in ah Sabbath ni siangtho a thak in ah mukik i man in ah lungdam hang. Ni guk sung tawntung i vaksuk i vaktohna, i sep i bawlnate zong in ah thupiang tampi tak om a, tua lak panin ah eite cidam in ah kimu kik thei, online panin ah Pasian thu tangko thei i hih manin ah lungdam ung. Topan thupha hong piaksak hen la, tuni in ah i thungetnate Topan hong dawng hi ei maw. Tuni group a tuzan a ka gen mah bangin ah ko Maluri veng lam bang pen dip a kisai pukpuk den ahi ve maw, tunai teng pen. In ah cikteh hong samkhia diam cih dan khawng ahi zongin ah, card nei lo pawlkhat bang pen mundang khawngah kihem cih dan in ah, lauhthawnna tawh ki-om a, himah leh Topa in ah i thungetnate hong dawng in ah, vantung mite hong cingsak in ah, zan sung nuamtakin ah ihmu bek tham lo in ah, zingsang khuavak hun nuamtak hong musak i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah i pawlpi in ah thupha sang a, Kota Damansara veng panin ah Pa Nang Khan Khupte innkuan, Nu Kang Nu in ah ta pasal nungkal sungin ah nei in ah, Monday ni in ah zato panin ah cidam in hong ciah thei ahih manin ah lungdam hang, Topa hoihna hi a. Tua lockdown sung le hih hun haksa sunga nau neite pen, nau suakte pen lam khatah khuahun siat sung ahih manin ah sum thalawh le sum kholte om lo in ah zong lungkhamna zong tampi tak om ding. Himah leh Topa in ah i thungetnate hong dawng in ah, bul lam panin ah huhna ahi zongin ah huhna tuamtuam kingah thei bilbel ahih manin ah, hih zong Topa hoihna taktak, Jehovah Jireh ahihna pen tuni in ah i nupite hun hong kihong leh mate, ci mai ni, i khuahun khawng hong hoih leh teci pan ding tampi om kha ding hi maw. Lungdam, Topa hoihna hi. Kei leh tuni in ah Lai Siangtho lesson tungtawn in ah mate, kikupna nei ni in ah, i Lai Siangtho munte ahi zongin ah simkhawm ding hang a, hih ma deuh in ah tu tunga, tu Sabbath a, tu quarter sunga i laisim Sabbath lesson pen thupi sa mahmah ing maw. Pasian a dinga lambawl, ama nasepna sungah lungnopna, Pastor Mark Finley hi in ah missiology lam ci mai ni maw, tam kawk in ah zong thangah huai mahmah hi. Nunga, nung lesson ah bang ci hiam cih leh, Jesu mit tawh mite etna cih dan ahi ve maw, mite mu. Tua bang zong thupi sa mahmah hi mate. Ei mit tawh midangte i et ciangin ah hoih ngei kenteh, tua ci inteh cih lungsim tawh ahi zongin ah i muhna tampi tak om kha ding mate, laktak lo a zong i muhna om kha ding. Ahih kei leh thupi sia i cih zong om ding. Ahi hangin ah Jesu mit tawh ahi a leh tua a sia khempeuhte na na sia kim het lo a mate. Ka lungsim ah hong suak lian pen bang hiam cih leh, ei Zogam bangah singkawi khat pen mu ding hi ve maw. En ziau leng pen, nu vei, hih singkawi ngeungau sia zong kici kha ding. Ahi hangah khutsiampa khat in a muh ciangin ah, nu vei, hih pen tuga ding maw, heiga ding maw, ahih kei leh sau thau sial phei ding maw, cih dan ahi zong mate. Ama muna a kizat theih nading pen a man tel mahmah ding ahi ve. Jesu in zong tua bang tel ahi ve maw, a awng buabua, a hangsan mahmah, a lungsim manlang mahmah Peter pen mi 3000 thakhat ta a piangthak zo dingin ah Peter pen na na sek zo mawk hi mate, ngasa man panin ah mi man ah a heh baih mahmah, a lungtom mahmah, Khuaphelep tate a kici John te unau pen a lungduai, a heh khia thei ngiat lo mate. Itna tawh kidim John a a na suah pen Jesu hi maw. Tuni in ah tua mite Jesu mit tawh i muhna khit ciangin ah Jesu i nuntak zia a copy toto ding hi ve maw. Tua lesson lina bang hiam cih leh, thungetna vang midangte thumsak. Mate, thungetna vang midangte thumsak. Midangte ading thumsak maw, intercessory prayer ci-in ah midangte adingin a thumsak. Hi in ah thungetna pen nam tampi om a, ei ading bekbek i nget ciangin ah tua pen bang ci hiam cih leh Mangte in ah childish prayer ci ve maw. Naupang thunget ci ve. Topa aw, hih hong pia inla, Topa aw, tua hong tua ci inla, Topa aw. Mate, ei ading bekbek a i nget pen, tua pen naupang thunget hi in ah. Ahi hangin ah mite ading thunget maw, ngetsakna pen tua pen picingte ngetsak maw, Khrist sunga mi picingte ngetsak bek tham lo inah Jesu i nunzia eite inah i zuihna hi cih tua hong gen nuam ing. I kam ngah hong sim ning ei leh, na ci uh a dam nadingin khat le khat mawhna, na mawhna uh kipulak unla thu na kingetsak un. Mihoihte thungetna in vang nei a na lianpi sem zo hi. Na ci uh a dam nadingin khat le khat mawhna na kipulak unla thu na kingetsak un. Khat le khat a dinginah thu kingetsak dinga, mate, i mawhnate pulak inah cidamna, taksa cidamna bek tham lo inah khalam cidamna, mate, khat le khat mawhna i kipulak a, mawhna i kipulak khitteh kimaisak a, mate, thu kingetsakna inah vanglian hi ci. Mihoihte thungetna in vang nei a na lianpi sem zo hi. Mihoihte thungetna, righteous people, mate, mihoih i cih ciang inah Jesu mit a mihoihte hi maw. I hihna bangbanga Pasian zuana maw. I mawhnate sel lo a Pasian kianga mawhmaina pulak a, mate, i mawhnate pulak a mawhmaina a ngente, tuate inah midik hihna ngah ahih manah tuate i thungetna pen vanglian hi ci. Lai Siangtho Thak pawlpi mite in thunget a kisap lam uh thei uh hi ci. Thu a nget khit uh ciangin amaute kikhopna mun hong linggawp hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, hangtakin Pasian thu a gen uh hi. Hangtaka Pasian thu a gen nading unah bang kisam masa hiam cih leh thu ngen uh, mate, thu a nget khit uh ciangin, thu a nget khit uh ciangin khat bekin zong ngen hi lo, zong ngen ngeingai hi kha ding ahi ve maw. Inah thu a nget khit uh cianginah Pasian nasepna lamdang Kha Siangtho tungtawnah hong tung hi ci ve maw. Tua ahih manah nungzuite in thu a nget uh ciangin Kha Siangtho tawh kidim uh a, Pasian thu hangsan takinah gen uh hi. Amaute lungsim kituakin thungetna hangin Kha Siangtho tawh kidimin Pasian thu gen uh hi. Nungzuite in, hi takah bang hiam cih leh Ellen G. White in, nungzuite in amau a ding thupha peuh ngen lel lo uh hi. Kha hotkhiat ding bek mah lunggulh uh hi. Lungdamna thu leitung khempeuh puak ding hi a, Khazih hong piak vangliatna tawh kizo ding hi cih thei uh hi. Ai le, nungzuite inah amau a ding ngen hi leh, mate, zong ngah kha mah inteh, tampi tak zong ngah kha mah inteh, ahi hanginah amaute inah amau a ding ngen masa lo hi. Maw, amau a ding ngen masa lo hi. Pasian i zon a mi a ding thu i ngetsak ciangin Pasian in ei lungsim sungah na sem a, ama kiang nai-in ama gam i tun theih nadingin vantung pilna hong pia hi. Pilna a kisamte in ngen un ci ve maw. Hiah James a lian 1 a neu 5 ah. Enah, i ngetna tungtawnah vantung panah pilna pen hong pia dinga, tua pilna pen ei hamphat nading hi lo inah mite a dinginah hamphat nadinginah tua hong pia pelmawh ding hi ci hi maw. Tua manah tua i ngetna tungtawn eite tel zawh loh maw, donginah Pasian inah a vangliatnapi tawh na hong sem ding hi ci maw. A kitel zo lo, a ki-imcip thusimte nangawn pen thungetna paninah hong pia ding hi ci maw. Tua inah thungetna i vangliatna, mate. Kai le, Sunday ah en leng vannuai bup buai ci, vannuai bup buai maw, cosmic struggle cinah, hi takah Siama Zo Ngiak inah Lai Siangtho mun hehpihna tawh hong sim le maw. Mangmuhna a lian 12 a neu 7 pan 9. Mangmuhna a lian 12 a neu 7 pan 9, hehpihna tawh hong sim lo le. Tu-in vantungah gal kidona hong om a, Mikael le a vantung mite in gulpi le a vantung mite a do uh hi. Ahi zongin tua gulpi guallel ahih manin tua gulpi le a vantung mite vantungah kiomsak nawn lo hi. Tua ciangin tua tanglai gulpi, dawimangpa ahih kei leh Satan a kici, leitung mi khempeuh a khempa pen a vantung mite tawh leitungah kilawnsuk hi. Kai le, hih tengah en leng, tangthu, hih tangthu pen ei pian ma peka, ai ve mate, ei pian ma peka a piang thu hi inah, tua inah bang hiam cih leh thu tu ma inah om khin hi cih pen i tel ding kisam hi maw. a omsa panin ah koi lamah om i hiam cih pen kitel hi ve maw. Hi takah dawimangpa i min neu tawh a min taktak tawh mate, gulpi a cihnop tawh, dawimangpa a cihnop tawh maw. En, tua in ah a vantungmi pawlkhat tawh van panin ah kihawlkhia hi, lei-ah kihawlkhia hi ci kik ahi ve maw. En ah, vantunga kidona om khin hi cihnopna hi ve maw. Tua hi in ah dawimangpa ahi zongin ah tua a kihawlkhia vantungmite ahi zong, tuate pen bang thuneihna nei hiam? Efet a lian 6 a neu 12na khatvei hong sim kik lai se nawn le. Eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih lakah a om ukna aana a neite, hih leitung khuamial a uk a tuamtuamte ahi hi. Eite do pen ci. Tuate muh theih a do hi lo in ah mate, eite in ah tua lei-ah a kipaisuk gulpi le a nungzuite huih laka thunei ci mawk ei mate. Tuate pen eite in ah a do hi hang ci. Korin nihna a lian 10 a neu 4 ah zong tua mah mate, ci le sa dona hi lo in ah kha lam gal dona hi ci. Hihte khempeuh pen a taktak in ah tua i genna tungtawn in ah bang hiam cih leh nang thahatna tawh na do theih ding hi lo cihna hi ve maw. Huih laka thunei, huih laka ei en thu nei mahmah lo maw. Ahi hangin ah huih laka thuneite tawh kido nadingin ah bang kisam hiam? Hih takah Johan a lian 16 a neu 7 le 8 ah en leng, Kha Siangtho note huh dingin ah Kha Siangtho kong pia hi ci ve maw, kong sawl ding hi ci. Tua manin ah hih Kha Siangtho i neihna tungtawn in ah eite, Kha Siangtho i huhna tungtawn in ah eite in ah zo thei ding hi hang ci maw. Pasian in i ngaihsutna hong zawhthawh bawl lo ding hi. Zawhthawhna in Pasian ukna tawh kilehbulh hi. Zawhthawhna pen Pasian itna gam sungah lengla hi lel hi. Thungetna in thupi mahmah hi. Eite thungetna nangawn in Pasian in na khempeuh semin mite va pha thei phial hi mah leh, eite thungetna in Pasian vang kiamsak tuan lo hi. Eima deihteelna tawh mite i thungetsaknate hong zopsak a, thunget loh sangin thungetna in sia le pha kidona nasepna picingsak zaw hi. I thungetna tungtawn in ah a ngenten ngah ding ci mate. Tuate ah a ngen loten, a ngenten ngah ding, ngen un, na nget uh leh na ngah ding uh hi, hong kipia ding hi ci mate. Kha Siangtho hong kipia ding, tua tungtawn ah eite in ah lawhcing ding in ah gualzawhna mu ding. Hih takah i ngetna pen kisam cihna hi ve maw. Thungetna pen kisam. Ellen G. White in ah bang ci hiam cih leh, i nget het lohte hong piak loh sasa mahin, nget sunsunte pen upna thamanin hong piak ding ama geelna hi. I nget sunsunte, mate, nget lohte hong piak loh mah bangin ah i nget sunsunte pen upna thamanin ah eite hong pia ding hi. Tuni in ah eite in ah i ngen ngei hiam? Mate, thungetna ah mite adingin ah eite in ah i ngen ngei hiam? Tua i ngetna tungtawn in ah, i nget kei a leh bel den a i cih cosmetic struggle, mate, tua takah a koi lam a pai hiam cih kitel ding ahi ve maw. Na ngetna tungtawn mite adingin ah Jesu Khrist ompihna, Kha Siangtho makaihna tungtawn in ah, i ngetna tungtawn in ah eite in ah maw, tua sia le pha ah Jesu lamah a pang i hihna pen hih teng panin ah hong kilang mahmah hi maw. Thunget awlmawh loh sangin thunget mahin muibun zaw tham dingin i um hiam? Khat veivei teh ei pawlpi bang thunget hat lo i hiam, khat veivei kici thei ve maw te. Mite in ah thunget hat mahmah in ah, ei teh huai pawlpi dangte zong tampi tak om in teh. In, i gen nopna bang om hiam cih leh, thunget i hat ding kisam mahmah hi cih pen kitel hi ve maw. Thunget loh sangin ah thungente i nuntakna ahi zongin ah maw, mite ading ahi zongin ah tua thupha lian bawl zaw hi cih pen hih teng panin ah kilang mahmah hi maw. Kai le, Monday ah en ni. Jesu vanglian thumsak pa. Kai le, i etteh ding kua hiam? Jesu ahi ve maw. Luka a lian 3 a neu 21 hehpihna tawh sim sin aw le. Mi khempeuh a kituiphum khit uh ciangin Jesu zong a kituiphum hi. Jesu in thu a nget laitakin vantung kihong a. Jesu, mate, mi khempeuh tui kiphum. Tui a kiphum khit ciangin ah thu ngen, tua khit teh vantung hong kihong, vantung hong kihong in ah Pasian aw hong ging, mate, na lamdang tuate thu ngen ahi ve maw. Tua khit ciangin ah Luka a lian 5 a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, gamdaihna munah pai in ah amah bekin ah thu va ngen maw. Khat guak in ah thu va ngen, tua Luka a lian 9 a neu 18 ahi zongin ah tua takah thu ngen hi. Guai, Jesu pen mihing za a za, Pasian za a za ci leh bang hang thunget ding kisam lai diam cih khawng zong i lungsim ah om thei hi, mate. Ahi na, ama ading bek tham lo, a nungzuite ading, leitung mite adingin ah hih zah in ah thu ngen hi maw. Khat guak thungetna ahi zong a kisam bangin ah thu ngen ahi a leh nang le kei in ah bang hang thu ngen lo ding hiam, mate. Jesu in a Pa tawh kizom den hi. A kituiphum lai-in Messiah nasep kipanin vantung ngimna a tangtun nadingin thu ngen hi. Pa deihna nasep theih nangin Kha Siangtho in amah tha pia den hi. Mi 5000 vakna, miphakpa damsakna, dawi gilote hawlkhiatna cihte pen sia le pha kidona ahih manin thungetna bekin tua hell vangte nolh zo bek ding hi cih thei gige hi. A na maw, tua na lamdang a sepnate zong thu ngen masa zel ahi ve mate. Mi 5000 vakna bang ci, tua ngasa, mate, tawn nih le moh thumte lamto in ah lungdam ko in ah thu ngen. Tua tak pan ah Pasian na lamdang pia, mate. Cih bangin ah na lamdang tampi pen maw, thungetna pan in ah piangsak hi ci. Kei le hih Luka a lian 22 a neu 31 pan in ah 34. Hehpihna tawh tua sim lai ni maw. Tua ciangin Jesu in, Simon, Simon aw, lokhopa in buhhum a haih bangin note khempeuh hong ze-et nadingin Satan in thu a ngah khitna thu phawk in. Ahi zongin Simon aw, na upna na khahsuah loh nadingin nang adingin thu kong ngetsak khin hi. Kei kiangah nong kihei kik ciangin nungzui na lawmte na hanthawn in, a ci hi. Tua ciangin Peter in, Topa aw, nang tawh thong a kiakhawm ding le a sikhawm dingin a kigingsa in ka om hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin Jesu in, Peter aw, ken a mantaka kong gen in ah, amah ka thei kei hi, ci-in thumvei nong nial khit matengin tuni-in ak khuang lo ding hi, a ci hi. Kei le, thungetsak ding a kisapzia, mate. Tuate gualzo i kisak laitakin ah zong pen thunget nuntak i neih ding a kisam mahmah hi maw. Khat, lai khat ka simna bang ci hiam cih leh, gualzo kisa in ah om laitakin ah kei sepna hang cih in ah maw, kiphatsakpih ken, bang hang hiam cih leh, nang kiu khat panin ah thu hong ngetsak om hi cih na phawk ding kisam zaw hi ci mawk ahi ve maw. Midangte adingin ah thu a ngetsak Pasian mi khat tungtawn ah zong gualzawhna kinei thei a, Peter zong kimuang mahmah, ahi hangah a mailam hun teng a thei Jesu in ah thu na na ngetsak, na na ngetsak, mate, thong sungah na om zongin ah, thahna na thuak zongin ah, Topa, taisan kei ning ci-a a awng valval pa pen, na upna na khahsuah loh nadingin ah thu kong ngetsak hi ci. Peter pen maw, Jesu in ah thu kong ngetsak hi ci-in ah tua bangin ah amah in ah a puk loh nading, a upna a khahsuah suak loh nadingin ah thu ngen hi maw. Jesu thungetna pen hong lawhcing suak ve mate. A puk phial zo in ah Jesu kiangah ciah kik ahi ve maw. A muibun kha hotkhiatna in thungen mite ahi hi. Jesu in Peter min loin thu ngen hi. Peter in a lian pen ze-etna a thuak laitakin thungetsak ding kamciam pia hi. Maw, tua ahih manin ah hiah Jesu in ah Peter adingin ah thu kong ngetsak hi. Peter min lo ngiat in ah, mate, tua bangin ah thu kong ngetsak hi ci-in ah gen hi ci. Kua ading khawng thu na ngen hiam? Thu khatpeuh bangzahin haksa mah leh lungkia het lo ding bang hangin thupi hiam? Khat veivei ciangin ah i mai-ah, mate, lametna beihuai liangin ah a om hun om ding. Midangte adingin ah thu i ngetsak laitakin ah lametna om loh zah dongin ah zong i muhna ciang zong om ding. Tua hun ciangin ah bangci danin ah thu ngetsak ding hiam? Jesu in ah hi a leh mite adingin ah thu ngetsak hi. Peter adingah zong pen thu ngetsak a, Hebrew a lian 7 a neu 25, tuni dongin ah amah in ah eite adingin ah hong thumsak hi ci hi ve maw. Hong thumsak. Jesu in ah hong thumsak lai hi. Jesu in ah nang le kei adingin ah nungzuite ading thu ngen bek tham lo in ah, nungzuite panin ah a gahkhia nungzui a sensente mate, tua a generation a thu um mite adingin ah thu ka ngen hi ci mawk ei maw, Jesu in ah. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah zong midangte adingin ah thu nget ding kisam hi cih pen tu hih tengah hong kilang mahmah hi maw. Tuesday ni ah Paul palai thungetnate, kai le, Paul pen mi picing khat hi a mate, amah in ah zong a pawlpite ading, mimal ading ahi zongin ah thungetna nei hi. Lai Siangtho sungah palai thungetsakna om hi. Paul in a nasep sung buppi ama pawlpi phuhte pan pawlpi mi thakte adingin thu ngen tawntung hi. Paul in thu a nget leh thu khat piang a, a nget kei leh bangmah piang lo ci hi. A it mahmahte tawh a kikhen leh thungetna hangin kimu kik thei ding cih thei hi ci ve maw. Paul pen missionary pi ahi ve maw. Amah zin kawikawi in ah pawlpi phut kawikawi a, tua a pawlpite adingin ah thungetna a neihsak den pa hi maw. Efesa a lian 1 a neu 15 pan a 21, hehpihna tawh tua sim ni maw. Note in Topa Jesu na muanna thu uh le thu umte khempeuh na itna thu uh ka zak hun a kipanin tawlnga loin note tangin Pasian tungah lungdamna ka na pulak tawntung hi. Ka thungetna ah zong note ka hong phawk tawntung a, i Topa Jesu Khrih Pasian ahi a minthangpa Pasian in note tungah Kha Siangtho hong pia-in, tua Kha Siangtho in note tungah pilna hong pia-in, note in Pasian na theih nadingun note tungah Pasian hong kilatsak nadingin thu ka na ngetsak ni lo hi. Note bang dingin hong sam a, a mite tungah a hong ciam thupha lamdangte bangzah takin lian a, thu um ahi eite sungah na a hong sem vangliatna bangzah takin lian hiam cih na muh theih nadingun note lungsim mit hong vaksak nadingin thu ka ngen hi. Eite sungah na a hong sem vangliatna pen sihna panin Khrih hingsakin vantung gamah zong ama taklamah a tutsak nadingin a zat vangliatna mah ahi hi. Vantungah ukna aana vangliatna a neite khempeuh tungah Khrih in ukna aana nei lai-a, hih leitung bekah hi loin hong tung ding leitungah zong amah a lian pen ahi hi. Kai le, Efesa ah Paul pen kum 3 dekdek bang om ahi ve maw. Pawlpi phut in ah tua bangin ah deihtaka a hilh khit ciangin ah, a nusiat khit ciang zong pen laikhak in ah thu a ngetsaknate ahi zongin ah a thapiakna tuamtuamte mu hi hang maw. Paul thungetna sungah Khazih hauhna le minthanna le ama gamte hong phawk kiksak hi. Paul thungetsakna hangin Efet khuami Khristiante in nakpi takin thadim tuam mahmah uh hi. A thungetsaknate zong phawksak a, mate, amaute tungah hilh a, bek tham lo in ah tua a thungetna vangin ah amaute thadimsak hi ci. Philippi a lian 1 a neu 3 pan 11 i et ciangin ah Philippi khuamite, pawlpi mite adingin ah a thungetsakna zong om leuleu ve maw. Paul laikhak ah tua takah a lunglut huai mahmah bang hiam cih leh, Jesu Khazih hangah dikna gah tawh kidimin Khazih ni dong na lungsim uh gen bang lo le siangtho a a om nadingin thu kong ngetsak hi ci ve maw. Jesu Khrist honpa le gumpa a sang khin a, pawlpi hong beel khin khat pen, mate, tawlkhat khit ciangin ah a thanem a, a nungkik nading ahi zongin ah Jesu a taisan kik ding pen deih lo in ah, a tawp dong mah Jesu Khrist adingin ah pau bang lo a a om nading maw. Khazih ni dong na lungsim uh, Khazih ni a cih teh Jesu hong kilat kik ni dong na lungsim uh, mate, gen bang lo uh le siangtho a na om nading uh thu kong ngetsak uh hi, thu ka ngetsak hi ci ve maw. Tua manin ah Paul in ah pawlpi pen nusia zelzul lo in ah, mate, thu ngetsak in ah, tua khit ciangin ah en leng, i lungsim ah i koih ding Paul missionary journey en leng khatvei va pai. Tua khit teh tua teng va veh leuleu, mate, nunga ke lianpi in ah, group a, mate, Zomi SDA innkuan a ahi pawlpi i kisapna tua bang pen a point hoih mahmah khat ahi ve maw. A nungtolhte, a thanemte zongin ah i et kik ding gamthak gamthak ci-in ah, mate. Ko India sangkahna bang pen ka siapa un ah India a mission paizia ci ei ve. Mission paizia ci-in ah mun khat a thak, tua pen hong in ah tua tak pan a min tua zah tui kiphum thak ci. Tua khit teh a dang leuleu, mun thak leuleu, a tua teng pen en kik nawn lo, a dang, a dang ci-in ah a tua teng tung lam a report in ah member pen tam mahmah, a biakinn ah va pai leng 5, 10 kan kuamah a kikhawm ding om pha lo cih dan khawng peuh hi zanzan ahi ve maw. In ah i cihnopna bang om hiam cih leh, amaute a dingin ah thu ngetsak a, Khazih ni dong amaute a gamtatna ahi zong, lungsim ahi zong ah siangtho nadingin ah thu ka ngen hi. Thungen bek tham lo in ah a visit kik pa, a nurture kik pa, mate, a vak kik a, a en kik kik Paul i nuntakna hi takah kilang mahmah hi maw. Tua manin ah Paul i palai thungetsaknate maw, hi tengah hong kilang hi maw. Hi tengah thapiakna nasia mahmah a, kamciam tawh kidim Jesu hong itna le amah mah theihtelna tawh Pasian sungah i om theih nading ahi hi ci maw. Khai le, muh theih loh vangliatnate nasep maw, muh theih loh vangliatnate nasep. Kidona lianpi pen leitung pian ma pana a kipan hi mawk ahi ve maw. Ua Jesu a nih veina hong pai ni ciang dong pen kidona lianpi pen i mimal sungah zong om ding a, i pawl sungah zong om ding a, hih leitung mun tuamtuam ah zong a om ding. Dena i cih i dote pen huih laka thuneite hi ci ve maw te. Aina, tuate ahih manin ah tua kidona pen a tawp dongin ah a pai ding hi maw. Daniel a lian 10na sung zong kician mahmah lel hi ci. Jeremiah in Jew mite pen Babylon khut sungah kum 70 saltang ding a cih i phawk kik hi. Daniel a teek ciangin tua saltanna hun bei hi. A mipihte saltan lai mahin Jeremiah kammalte picing cih thu Daniel in a phawk hi ci. Babylon pen Medes le Persia ten zo leuleu a, Jew te amau sal in tang leuleu hi. Daniel zong nipi kal thum antangin thu ngen hi. Daniel pen Nebuchadnezzar kumpipa le a tu mate Belshazzar kumpipa tua ciang bang pen amah tua khit ciang zong pen upa mahmah ta, amah pen a ciahtak ding zong om nawn pha lo ci mai ni. Kum 70 khitte a a ciah kik ding hi a, a hiangin ah a mipihte a dingin ah deihtaka thumsak ahi maw. Thumsak in ah tua a thumna an le tuite maw, tuate zong pen pongmana nen lo in ah puanhampi silh in ah nipi kal thum sung tawntung thu ngen hi ci ve. Thu ngen in ah tua tak pana a tuahkhak le maw, a thupiang teng pen na na hilh kik ahi ve maw. A na hilh kik khat om ahi ve. Daniel a lian 10 a neu 10 panin ah 14na maw. Daniel a lian 10 a neu 10 panin ah 14na hehpihna tawh tua hong sim kik sin ua le. Tua laitakin khut khat in hong phongto a, ka khut le ka khukin ka thoto a, lingkankan kawmin ka om hi. Amah in, Daniel aw, Pasian in nang hong it hi. Ding inla, kong thugente limtakin ciamteh in. Na kiangah thu a gen dingin kei hong kisawl zo hi, a hong ci hi. Amah in hih thu teng a hong gen khit ciangin lingkankan kawmin ka ding hi. Tua ciangin amah in, Daniel aw, lau kei in, kiniamkhiat dingin na lungsim na khentat masak pen ni-a kipan tua thu na theihtheih nadingin Pasian in na thungetna a hong za zo hi. Na thungetna bang a hong pia dingin ka hong pai hi. Persia gam a cing vantungmi in ni 21 sung kei a hong nial hi. Tua ciangin kei a hong huh dingin vantungmi thupite khat ahi Mikael a hong pai hi. Bang hang hiam cih leh Persia gam sungah keima guak bek ka om hi. Mailam hunah na mipihte tunga hong tung ding thu a hilhkhol dinga a hong pai ka hi hi. Hih pen mailamah hong piang lai ding mangmuhna ahi hi, hong ci hi. Kai le. Hi takah Daniel a lian 10na a bulpat panah i et ciangin ah a mipihte a dingin ah deihtakin ah thu ngen ahi ve. Thu ngen in ah nipi kal thum sung sitset a nget khit ciangin ah vantungmi in ah tua thu hilh ahi ve maw. Hi takah bang om hiam cih leh Persia kumpipa in ah kei hong khaktan hi ci. Maw te, Persia i cih pen bang hiam cih leh tua takah en leng tua sapite a mate Babylon hi a, tua khit ciangin ah Medo Persia hi a, tua khit teh Greece hi a, Rome hi a, tuate khempeuh pen leitung kumpi hi. Leitung kumpi pen a taktakin a ci leng Pasian tawh kizom lo. Kumpi i cih limlim pen bang hiam cih leh a thahatte hi mawk ahi ve maw. Thuman le man lo hi lo. A hatte. Mi sanga pilzaw, pilzaw, a pilzaw a zong pen bangci pilsiam zaw ding, ama a ding hi ding. Na khempeuh pen aman uk ding, tua pen kumpi ngeina hi in ah, tua kumpi i zia pen a nungah Satan in ah kemcip ahi ve maw. Tua ahih manin ah hih takah Persia maw, Persia gam kumpipa pen tua laitak Cyrus hi in ah, tua Cyrus Persia a gen pen maw, tua a gen nopna ukpipa a cih maw, Persia ukpipa a cih pen kua hiam cih leh Satan hi ci maw. Satan hi a, tua Satan pen Johan a lian 12 a neu 31 ah leitung ukpa ci a, Efesa a lian 2 a neu 2na ah Paul in ah huih lak ukpa mate cih dan in ah tua bangin ah na na ci hi. Tua in ah a thungetna pen na na khaktan lai zang. Ahi hanga a tua teng a theih ciangin ah amah vantungmi a huh dingin ah Michael hong pai hi ci maw. Michael, Michael i cih ciangin ah Pasian tawh a kibang pa. Tua teh kua hi ding? Jesu. Ahi na, Jesu pen a kilatna hi a, Lai Siangtho sungah mun nga bangah kilang hi ci ve, a Lai Siangtho sung mun zong hong kilang hi na mate. Tua lo, ma Jesu i kilatna bang pen, Jacob Jabok lui gei-a a kibuanpih mate, a kibuanpih tua vantungmi i cih zong pen Ellen G. White in ah Christ hi ci ve maw, Jesu hi ci. In ah, tua in ah a khaktan pen amah in ah Satan pen a zosa ahih manin ah vantunga mate, vantungmi seh thum suah seh nih a makaih Michael hi a, vantungmi seh thum suah seh khat a makaih Lucifer a kici Satan ahi ve. Vantungah zong a gualzo khin mate, a zawh khitsa ahih manin ah tua a laka a buaisak pen Michael in ah tua teng pen amah in ah siangsak kik hi. Khazih pen a om khinsa, a om tawntung Pasian tapa hi. Vantungmi mangpa hi a, Satan a bei siang dong a susia ding pa ahi hi ci ve. Tua in ah nang kiangah mate, tua in ah sia le pha khentel theihna pan ah na teelna tungtawn in ah tua in ah nang hong huh ding in ah a tawntung in ah om hi cih pen eite in ah phawk ding hi hang. Na thungetnate direct in ah ahi zong mate, a gah zong thakhat in ah mu thei, mu lo thei hi hang. Ahi hangin ah tuni in ah Michael ei lamah hong om den ding a, tua in ah i thungetnate beimang hi ci-a i ngaihsut laitakin ah maw, a gah hong musak lai veve ding hi ci tuni in gen nuam ing. Tua sia le pha kidona in nang nuntakna sungah koi bangin na sem hiam? Tua gal kidona in nang telsiam theih nadingin ah thu bang peuh hong lak hiam ci ve maw? En, tua kidona panin ah eite in ah tengkhansa i lak ding hon khat om hi maw? Kei le Thursday ah thungetna bulphuh, thungetna bulphuh maw? Thunget. I thunget ciangin ah, Topa aw, cidam lo, leitunga cidam lo khempeuh a ding, Topa aw, mate, thongkia khempeuh a ding cih danin ah thu zong kingen thei sam ven. Ahi hang Pasian i deihna pen maw, hih tengah thungetna bulphuh tuam, focus tuam pen neih ding pen kisam hi ci. Lai Siangtho buppi in thungetna bulphuh mahmah hi. Thungetna pen a kician mialmual lo lungdeihna peuh hi lo hi. Pasian kiangah deihna kician ngetna hi zaw hi. Bulphuh kician neihna mate, bulphuh kician neih thungetna. Jesu in zong nungzuite a mimal in min loin ngetsak ngiat hi ci. Maw. Paul in zong Efet, Philippi le Colossia Khristiante adingin ah ngetsak hi. Philippi note adingin ah kong ngetsak hi a cih ciangin ah a dangte hi lo in ah maw, a tuam vilvel in ah Philippi pawlpite adingin ah thu ngetsak a, Efesi pawlpite adingin ah thu ngetsak hi cih pen kilang hi maw. Tua khit ciangin ah Jesu in ah zong a nungzuite min lo tektek in ah thungetsaknate zong om hi ci ve maw. Tua manin ah Paul in ah a naseppih khangnote ahi Timothy, Titus le John Mark te adingin ah zong maw, min lo in ah ngetsak ngiat hi ci ve maw. Tua ahih manin ah hih thungetna pen midangte ading thungetna ah maw, i mipihte ading ahi zongin ah, a mimal ahi zongin ah, pawlpi ahi zongin ah, i thungetna pen kisam mahmah hi. Samuel masa a lian 12, a neu 22 panin ah 24 hong simsim ua le. Topa in ama min a khualna in ama mite paikhia lo ding hi. Bang hang hiam cih leh ama mi in note hong bawl dingin Topa lungkim khin hi. Tua tham loin kei zong note adingin Topa tungah thunget lohna tawh ka na khial het kei ding a, keimah in a hoih a man lampite note kong hilh ding hi. Topa zahtak unla, na lungsim khempeuh uh tawh citakin ama na sem un. Bang hang hiam cih leh note adingin amah in na lian hong bawlsaksate ngaihsun un. Tua takah Samuel in ah a mipihte adingin ah thu ngen maw. Note ading Topa tungah thunget lohna tawh ka na khial het kei ding hi, a cih teh thu kong ngetsak pelmawh ding hi ci maw. Amah Israelte siampi hi a, amah in ah a mite adingin ah thu kong ngetsak pelmawh ding hi ci. Job a lian 16, a neu 21 ah bang hiam cih leh, mi khat in a lawmpa ading Pasian kiangah a thumsak mah bangin hong thumsak ding mi kisam mah si maw. Job pen natna tawh kidim, aman zong thu ngen, ahi hangin ah kei adingin ah hong thumpih ding kisam mah si ci ve maw. Tua manin ah thumsakna, thumpihna pen a kisam mahmah hi maw. Min lo ngiat a thungetna ahi zongin ah maw, eite in ah tua i nget thubulphuh nei ngiat a mate, tua i nget ding pen kisam mahmah hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Johan masa a lian 5, Johan masa a lian 5 a neu 14 panin ah 16 khatvei sim lai ni hi. Eite in ama deihna tawh kituakin i nget nak leh i nget khempeuh Pasian in hong pia ding hi, ci-in kimuanna lungsim i nei hi. Eite ngetna khempeuh amah in na za hi, ci-in thei i hih manin ama kiang panin i nget khempeuh zong hong pia ding hi, ci-in i thei hi. Mi khatpeuh in a Khristian mipihte a sih nading zah ciang ahi lo mawhna a gamta a muh leh ama adingin thu ngetsak ta hen. Ama thungetsakna bangin Pasian in a nuntakna suksak lo ding hi. Hih pen sih nading zah ciang mawhna ahi lote ka cihna ahi hi. Ahi zongin sih nading zah ciang ahi mawhna om a, tuate ading ngetsak un a ci ka hi kei hi. Gamtat khelhna khempeuh mawhna hi a, ahi zongin mawhna khempeuh in sihna ciang dong piangsak khin lo hi. Kai le, tua maisak zawh loh mawhna le, mate, mawhna neute, tua bel topic dang hi zaw in cin. Ahi hangin ah, ama deihna bangin ah, thum in ah, i nget leh hong kipia ding hi, ci ve. Maw, ama deihna. Mite i kisapna, eite in ah, i ngetsakna maw, i ngetsakna tungtawn ah, Pasian in ah hong pia pelmawh ding hi ci. Hih tengah Pasian i kamciam mate, John tungtawn ah eite in ah thei hi hang. Midang ading thu ngetsak leng, Pasian thupha luanna zawi i suak ding hi. Vantung panin a thupha nuntakna guntui ei tungtawnin hong luangsuk hi. Tua bang thungetsakna hangin Satan le a pawlte patau mahmah uh hi, ci ve maw. Eite in ah, eite tungtawn panin ah mite i thungetsakna tungtawn in ah amaute in ah thupha ngah cihna hi ve maw. Hih takah Ellen G. White in ah bang ci hiam cih leh, Satan in ama langdona vangte zang thei lo liangin lau in patau mahmah hi. Deihtak thunget in awng i awging hangin Satan le a pawlte lingin patau uh hi, ci ve maw. Hih takah Testimony for the Church volume 1-na hi in ah, i thungetna in ah Pasian, Satan patausak in ah lingsak hi ci mawk hi maw. Khat veivei ciang in ah ei mawh nei ding in ah, tua pen i neu lai bang hi leh, i sanggamte khat in ah i mawhna, i khelhna teng ahi zongin ah, tua pen i nu i pa kiangah hong gen mawk leh pen kipatau mahmah ding. Mate, tua dan mah in ah, tuni in ah i thungetna pen Pasian tawh kizopna ahih manin ah, tua pen Satan a dingin ah a kihtakhuai penpen hi cih hih tengah hong kilang hi maw. Mate a lian 18, a neu 18 le 19-na, tua a tawpna sim lai ni maw, Lai Siangtho mun. Note kiangah a taktakin kong genin ah, leitungah na kham peuhmah uh vantungah zong kikham ding a, leitungah na phal peuhmah uh vantungah zong kiphal ding hi. Leitungah note nih thukimin na nget uh na khat peuhpeuh vantungah om ka Pa in hong pia ding hi. Nih le thum i thungetna, mate, mite a dingin ah thungetsaknate, eite hih takah vanglian mahmah. Na thungetsakna tungtawn in ah mi khat in ah dikna ngah thei a, na thungetsakna tungtawn in ah mi khat in ah mawhna ngah thei hi. Mate, dikna ngah thei. Na thungetna tungtawn in ah Topa in ah a san a leh, na thungetna tungtawn in ah maw, tuate a zak khit hangin ah a mi in ah tuate a taisan a leh mawhna a nei suak ahi ve maw, mawh suak. In ah nih le thum i thungetna Pasian tawh kizom a deihtak a i thungetna in ah vanglian mahmah hi ci hih tengah hong kilang hi maw. Tua manin ah hih i et ciangin ah midangte a dingin ah thungetna pen thungetna picing hi a, eite i i zuih ding i kisapna zong om kha mah inteh. Pasian gam le ama dikna zong masa un, mate. Pasian tawh kinai masak a, mite a dingin ah i ngetna tungtawn in ah ei a ding zong cian lo ding cih kigen thei lo ahi ve maw. Mite a dingin ah thupha i hih theihna pen Jesu i zia hi a, Jesu in ah siampi a nasepna pen eite a dingin ah hong thumsak a, mate, siampi a nasepna, ambassador, maw, a nasepna hi. Tua bang mah in ah tuni in ah ei thu um mite, ei a ding bek hi lo in ah mite a dingin ah lei hoih tak le mite a dingin ah thupha lianpi i hih theih nadingin ah tuni in ah midangte a dingin ah thu ngetsak ni cih tuni in ah a tawpna hong gen nuam ing. I kihawm sawnnate i tan ciat dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa, lungdam ung ei, tuni in ah na thute, Topa Pasian, ka genkhiatna, kicin lohna tampi om hi mah leh, mite a dingin ah Topa Pasian a ngetsak leh, mite a dingin a thumsak, mite a dingin ah thupha kongpi ka hih theihna un ah nangman kote a dingin ah lam nong sialsak a, etteh dingin ah Topa, nangmah in nuntak lai-a nasepna bawlnate a thakin ah hong phawksak kikna man ah Topa lungdam ung. Hong paina tate le a za a ngaina tate khempeuh in ah tuni in ah mite a dingin ah thupha lianpi bek tham lo, na thute thei a tawntung nuntakna a ngah theih nadingin ah lei dawhsak le palai nasepna a sem thei dingin ah na tanote khat ciat thupha nong piak a, nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian.